arpadku tapnuri salakanmu kami malipenmu pakawanen nakam kadi inakurangan mi ugasam tuy puso mi tapnuken kamay kari Itinaganti ang makitiyan natin di Espiritu Santo. Amen. Di Apo at Apo makatakayo. kastamangit ka Sa kapsat, ang kamakalit tayo ti Diyos, babandi pa ng ibabat ni Apo Santa Maria na ginatayo. Isutin mo na ang nalaki ating Kristo na nagungal. Marit natin pumalata, kaya ni Kristo ikisibay tayo. Babandi pa ng galdalos, panangpaspasan po tayo. Ibagbagi tayo at ipanunod natin yung puso tayo. Pagbabawian tayo kayo ng pagkakitibas-baso tayo at matapang nakahitali tayo ang makirano at kadalit na santo ang anis karilyo. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na tayo kung mga nakabalin na Diyos kat kalpasan di pa nakapatawan dali di bas-baso tayo ipan na tayo itindiyang na agnanayo. Amen. Gloria iti Diyos, iti kamatuan, ket ito'y nagkakapya, kadagiti katawan na imbag ti panagnaklakemda, ikunan nagdaka, ikanub daka, pagrubaban daka, daydayaw, wendaka, agyaman tangken ka, gapuliti, naindaklan, adayal mo. Gloria iti Diyos, iti kamatuan, Apo Diyos na inamitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin namin, Kesika, Apo miya, Jesu Kristo, bugtong nga anak ti Diyos na ako, Kordero ti Diyos, en anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatuan, sikamangit ka, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, sikamangit ka, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kaday tuy araw ni sikasitutugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos,
iti kamatuan. Yang tamay siksika uapu, Jesu Kristo inasampuan. Siksika iapu siksika iti kamatuan, iti timpuyong Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Ama. Amen. Marang-marang tayo. O Diyos, babaeng tinagos mo na grasyang papaadwen dagiti mamatikan ka. Kalyawan kat asi-aasi dagiti pinilim, ket iddem ti agnanayon na kinagasat kadagiti inikam ti baro adiag babaeng ti bunyag. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipag-ari ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios magnanayon nga awan ti higdanan. Amen. May basa na adaw, ti aramid dagiti apostles. Nasdaaw dagiti kang kamay ti San Pedrin, iti tured nga ipakita da Pedro ken Juan. Ang lalo iti maamuanda, akadawian la at ang tao dagitoy nga awan ang adat. Dahito'y tinakailasinan da akadwa ida idi ni Jesus. Yung awan na sa uda, ang sipod takit kitain da dahil din ang paimbag at tao, iti abay da Pedro and Juan. Pinapanaw da nga ida iti pangukuman. Ginunada iti maysa ken maysa. Kanya ti aramid din tayo karipita at tao. Ang muamin ang naet ti Jerusalem, na isugat ti aking aramid iti daytoy ni isang samayan ang milagro. Ket di tayo maiba. Ken tatlo matipet ti panagwaras, Friday kadamag, balaagan tayo dagiti at tao, adidan balbalik tinagan ni Jesus iti sinuman. Pinastep damanen ni dati imbilin da kadakwada, adidan ang sao, when lumagisuro itinagan ni Jesus. Yung sinumbat na Pedro ken Juan, da kayo ti mangiked den, no anya ti tumutok na ramiden ti imatan ti Diyos. Da kayo ti mangkumpal, when ti Diyos. No da kami, saan ang mabalin animi isa o dagiti nagkitangin ken namin. Nakakarumanan ti panahon isang kalpasan na pinapanaw da ita. Awan na sa lakanda akong pambaran amang lusa kadakwada. Taligiti amin at tao, itay dayaw dati Diyos, na po inapasama. Isa o tiap, Pagyaman tayo. at daydayaw ken ka umapo na impangat na. Agyaman kayo iti apong kaiso na imba. Taag na nayon tidak balbali mo ayat na. Papigsaan ken pamilyan na ti apo. Isu ti manlubot ko. Demigay nyo tinaragsak adit iti panagbalili. Talig tolda nagiti kang tao ti Diyos. At naglalawag ken kawapo ken palam na. Pinagbalili na tayo ti panakabalin na. When pinabilit o panakabalin iti guba. Sa anak to amatay, hindi na agyaga. Ako pakaamog na iti aramid iti tao. Lupahin nakarot panandusa na kanya, hindi na ipalubos ang matay. At naglalawag ken kawapo ken palam na. Lutan nyo tiwangan ti templo, tasumrekap na agyaman iti Apo. Dahito iti ruangan ti Apo, nagitilaing na limpek ti makastre. Ang daydayawak ken ka o Apo, empangan na, agsipot na pinagbalin. At naglalawag ken kawapo ken palam na. Nanayon agyan
Muhammad. Ikaw na kay waragawag pinasantuan nga Ebanghelyo kasing surat ni San Marcos. Gloria kay paiken ka o Apo. Biyagsa pati mo ng aldaw tilawas, kalpasan di panabungar na, imo na anag parang ni Jesus, ken Maria Magdalena, anang paksyatan na tipito a demonyo. Napanin pa kaamo ni Maria daytoy, kadagiti kimoy kuyog ken Jesus. Agladladingit ken agsangsangit da. Puray nang nid dati kinunana anabungar ni Jesus, ken nagparang ken kuana, hida pinati. Kalpasan daytoy ti sa bali lawas, sa bali awagas, nagparang ni Jesus kadagiti dua nga adalan ang magmagna anapan iti away. Nagsugdi dagiti dua ket impakaamuda kadagiti kakadwa da nagparang ni Jesus ngem kastamet adida namati. Kamuudyanan na nagparang ni Jesus kadagiti 10 ket maysa nga adalan idi mangmanganda. Inungtan na ida gapo ti kaawan pamati da ket ti katangken ti ulo da. Kadi na namati kadagiti nakakita ken kuana. Di na namati kadagiti nakakita ken kuana anabungaren. Kalpasan na kinuna na kadakwada inkay intentero alubong ket kasabayo tinayong pagadamag kadagiti amin a paruswa. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kaya may paiken ka o Good morning. Good morning po. Tuloy tayo tataranasan ti Santo Papa at tati kumpun na nung ijay wrong time nasa bataan na oras tayo. Sapo ni kararagan tayo ti simbaan nakapakantimanen. Yung mo na nga maibasa da Pedro ken Juan nakita dagiti San Pedrin dagiti dadaulo nga nani papilit man ang ibingan na Apo Jesus matay. Juga po datoy da Pedro ken Juan nakita da niya pinagungat na pinaimbag da nga masakit kung ako ba. Datoy dagiti San Pedrin na duluti utet da papaya ni pura awan adal da napurod-dulutan lang sao. Kaya danutan. Ito na ang mga ay napanagdagan na nagkadwa ni Jesus TV. Di ba na agaramid na ni pamanagnan. Dagito San Pedrin. Iwi bagada nga haan-aan nabungat ni Jesus. Ad-adda nga madadaan di pangugsuro da. Ad-adda nga naabak diri na da tinapakay dalarot ni Apo Jesus. Gamda Pedro naganan na kwada na pajari nadan mauray awanan hanggang kabutan ti matay, hanggang kabutan ti mairoman, kabutan na rin natin ni Apo Jesus. Iti mag-Ebanghelyo tayo. Nagparang dagito, nagparang ti Maria Magdalena, dagiti kadagiti dua nga adalan na napanimpadaman na ngam dagiti sa kapulugat may sa pinungtan ni Apo Jesus. Taapaya, di tapay lang mamati. Kadangog ni Tomas pa iti nga kunana, tijak pa, tijak kita. Nya, kadangog din baga na hijay. Kitapta ko rin nung tanan akin na di kayo lang mamati. Kumana. So rin magtanya tayo sangka sa buksod ko hindi rambak pa nabungat. Manong porsyento nga panipagaro tayo nga nagparang niya ako ay na nabungat niya ako Jesus. Kung sa akin ulag pa rin ito mga kararang nga ako, pagkawalan na kami, balbalo ako. Ang babagat ibasol ko rin ito nagparang niya ako Jesus mangis muli ko isang tayo. Namaan na masako na parang. Naan na masako na nung may kayo ang buwalo, nagtubo kayo na nasaya. Yung gawin ng mga lamay, karawan mo, dumay tayo dito. Nakainitan mo ti kortina, kanapubot ti malag. Sumunod kayo lang tao may kayo ang buwalo. Danggan nyo nga niya ti ibagana, rinain nyo. Kanya ti senyal na ibagana, agulimot. Tabumahin na kayo ang niya po Jesus. Nung kumasapo na parang niya po Jesus, dato yun na sa Eucharistia. Ang iti senyal na, ay ayaban na ka. Nakinisak man, grabe ang pagat. Nung girinan ko, guyo-guyo-guyod na ka nga umay. Ang pala na single, hindi na, ito na ka ni Aquilos Pidia, dito yung umay. Tapos na, kasano di pa nagbalbaliw. No, kurang di pa nagbalbaliw, di pa di, kurang di pa nanatiris ti konsensya. Nagkonfess lang ka. Nung marinang nakasapula man, nagkonfess lang ka. Maya nga pisal siya, kawan akong kumpisa. Awan baso, hindi na itinag di demonyo baso, kaawan dito, awan akong kumpisa. Mapaan siya kumpisa. Nantak kaya, mapangkay sa bali, mapangkay.
Damon nagpagkasal ka, damon na dalo sa din pa puso. Dagtati grasya. Nung hindi ko natay kanina, awang mo baso ko ako. Dati pinasadalat na baso. Ipagurok mo nga mga baso ni Jay na dakes nga atap mo. Uy, hindi ka pala matay. Namuri pa nung magmula. Di pa nag-atap mo ginikapsat mo nga, di pa sa mo dan judgmental mo trato eh. Anda, dito. Dalat na baso, hindi kay angker. Magdapil na babati na rorog na puso no sinuman. Ito kung pisan mo. Tapos mga at kasi mo lang yun. Dinasampot ani sa damor na mapapakit niya po. Diyos damor na umay ka kinukuha. Damor mo na umununod di relasyon niyo. Maamamong na nalaing iso na. Sila kumakan niya yung madi ag-boyfriend kayo. Da kayo ang nga babaa. Da kayo nga babalo. Ita babalo. Oh, isang kami na. Gag-boyfriend kayo basit pa ila among kanya na. Nung ihinagdindin na kayo. Kaya natin asosasyon di babalo na ito yan. Plus baa. Kala ko di boy kayo di boyfriend yung asawa di boyfriend niya pala basit pala ti among kinukuha na. Nung damor nagkadkadwa kayo damor maamamo kasi mo niya po iso. Damor nagkadkadwa kayo damor masidid ka. Damor na maamamo. Sa baalin amot ka no dati nalaw ko nga makimisa dati Domingo. Imbes na umasidid ka rin ang kinapulis ko umadada yung mga sa baalin ko tulungan na rin ang pamati. At balin mga pride na nasan-san to ak ng isuda taman na kimisa ay tak ka lang na baso dahil pinatangsit. Yung mga baso ni Lucifer dahil na pinatangsit. Nalalainag ng isuda. Nangyayari. Katanyo na dyan. Na sirsiri pa kung isuda sa katanyo na dyan pala. Isuti pa naliligaw na kanya tayo. Na ang position kung isuda tuon mo, nagpangako ka lang. Alwadang tadi ka man nagtuog. Kapag nga ito jay tayo mo ko naman nagtuog ka mabiskit ka niya. Narasit mo no rabagay ka nga kabakit ka data lakay tayo na narigat tayo biskit na tayo nakulbot ka rin. Hindi ka, damor mamas lagi ako, damor mamas kasi din. Nagiti parang amukin niya po Isus na nabunga. Gusto mo inungtan na lagi ti adalan. Mga nagtangkang ka ti ulo yun. Kasi namot na kanya pinagtangkang ka ta ulo yun. Ako mula tarigagay nga, pinagbalbali yun. Ako mula tarigagay nga, paspasan ko na. Ako mula tarigagay nga, ikakarigatan mo or mo sa magibiyag, buhay mo nagkamkaman kayo. Hindi mo tigargarukan na. At nung at-agdan mo masigit niya ako. So, nung dahil kararag at masakol kayo. Kararag. Pananglok at tiposo natin pinpanulong at umasigit ng sumunod ng ako Isus kung nagkadal umasigit tayo pinpanan. Iti Diyos Ama, aman na kabalin amin. Kaya po, atin ang kumadagpera, kung nalagitay mo. Kahit may paaya pa kay dayawan, kahit pa kay Gloria, ang ganagan na. Kahit sa amin ang pag-imuhan tayo, kahit sa nawan, kahit sa nawan,
Paay mo kad apo tagragsak kami ti panangilagit mi ti misteryo ti ipapatay ken panabungar ni Kristo. Tapno pasanpon na kami adi agres sa ti grasya ti panakaisalakan. Ket pataudan na ti agnanayon na kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako nga kadakayo. Kastak marit ken. Tag-ayo dagita puspuso. Agdagan sa katayo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kariket rumben. Noon na yung may karigat rumbeng anong migat patay sa lakanan mi at kami iti amin at tempo. Ibunan nagmi apo dagiti patay-daydayawang ngam nang runa una iti daytoy nga aldaw apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero ana mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na pinarmet na ti ipapatay mi. Ket babaan day di panabungar na insubli na ti biag kadakami. Anang sata agrato ti sangalubungan, idi pan nakapuno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panabungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti Angeles, ikanta ti imo ti pan nakaiday-dayon mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos ti ng Pasko. Ilangit ken dagan nuda ti pakaidayawan, usada ti malakon. Madaydayaw yung mga itinagan ti Apo. Usada ti kapatwan. Pudnoon ay apo, biig ka akin na santo, kat sikati bubuhayan ti amin akin na santo. Dawaten minarot, ti paay mo kay Espiritu mo mang pasanto kadagito'y adato. Tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo ni Apo sa Kristo. Isu idi sakbay ayawat na as aayat ti bagina, tapno tutuok na ngala iti pinapay na biyaman kanta. Kinispisi na sana inted karagiti disipulos na kat kinana. Alain nyo, kat mangantay amin ikiday ko'y. Kada ito'y tibagit iso amay yawat o amay paay kada kayo. Basta matatalpasan dahil di pa nang rabiida na ngala itikalis na diyaman manginkan ka. Sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alarin nyo sa tuminong kay amin itiday ko, itagay ko itikalis itara. Dara ti baro, ken nagnanayon na tulang. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kada iti ato at tao. Tapno mapakawan lang iti ibas-baso. Aramidan nyo dahil pa rin, pangilag-lagit yo kanya. Misteryo ti pamamati. Pagbayan ni Diyos mo kinakapalaguan, inakamin sa lakas, kita manugbot sa malubong. Itingarod pa ng ilagit mi ti papatay ken panabungar ni Kristo, idatong mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken ka sa impaay mo ama ikari kami, nga dagitoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo. Pagkay-kaysaan na kang kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaisak natin sa nalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadusan. Laglagi pang Mati Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga Arsobispo mi dagitiha. Laglagi pang madagiti amin nga obispo, ken amin na papadi. Laglagi pang pay ni Francisco, Santo Papa Pimusay dito'y alubong, babaan diti panagbunyag na nairanod ti papatay ni Kristo, mairanod kumamat iti panagbunyag ni Kristo. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may Pimusay na sinanama ti panabungar danto iti sidong takaasim ilagit tayo, dagiti minatay tayo, dagiti dimawat itulong tayo magkararag karakwa. Awaton kad iday pisidong karangyag mo apakakitaan ka ken kay tirupan doka. Dawaten mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami aramidan kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyat ket makiranod kam to ken indasatan ng Birhen Maria nga ina ti Dios ginagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy dagat magikadwa kang tukad met kadakwada magitantan o ken magidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo na anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken ibisido ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo irok noy milen kam nakabalin nga ama.
Ti amin adayo ken gloria ikagnanayon na awan ti indana. Amen. Gawon tayo ti kanarag na insuro na ako Isus kaya tayo. Amami nadas sa ilahi, Maligaya kumakanan. Tunay kumakipagayan, matungpal kumakinakin mo, ikay kadakas sa ilalim. Ikden kalapang talwa ito'y ikanin mi patinayon dalaga. Pakawanan ka itibasol mi, as may pamapawan mi. Alay itinakapasol dalaga. Tinakamanat kay bayan, manutos sa Isus, sa karoon Gawakin mi kan kaako tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan ni idam kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong kakaasip kada kami kan kanayong kumalaen ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanang namarin mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Katapuan ti turay panakalimay dayaw kananayan O ako may Jesucristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ibati kada kayo kapya naggapukan niya kita ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingminga bunigat ti pamati ti iglesia katkas mayan nuro ti pagayatan ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kana agbiag ken agari idi agnanayon na awan ti indana. Kapya ti apo kan kanayon kumanad kada kayo. Basta kumain. Ipaay tayo ti kapya ti kung galmay sa kada tayo kapya sa kaya mo kapya. Cordero di Diyos na may katalitibas-basol ilupo, kasya naman. Cordero di Diyos na may katalitibas-basol ilupo, kasya naman. Cordero di Diyos na may katalitibas-basol ilupo, ikaw kalapan at ikapya. Ito'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kare di basbasol ti lubo. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Ako kapay kami mo may kapanyak, napagsaysay sa ulo ko ay patutulog mo. Malilog tayo maumawat ng isang kinakainin. Ako kitain na kang kadi maiging, pinabaro na ka magbabaan ti inggat at mga aramidan, maningkod iti agnanayon, ipaay mo kumangarot. Kamaragpag minto tinaglorya na panabungat ti pag-ibig, kapukin ako may Kristo nga anak mo at Diyos, isa makipagbiyak ken makipagari ken tayo itimpo ti Espiritu Santo, Diyos na
pamagitan Kasunan na kayo timan na kabalin ng Diyos. Kaya amaangkin ti anak and the Espiritu Santo. Amen. Napasan din na santo ng isa in tayo ni kapya kinapo. Alleluia, alleluia. At yaman ay kay Jesus. Hallelujah, hallelujah. Salutaris Hostia, Virgin Dix Hostium, Veneremur Hostilia, Darum Fer Auxilium, Oritrino Dominum, si sempiter na gloria, imitam si